Það er nú að byrja að segja við takk hérlega fyrir þessa afmælisgjöf. Já, hérna verður þið bara góður. Já, en hérna, já, þessi leikur, hvernig fannst þeirra svona spilast? Þetta var þetta mjög erfiður leikur. Og hérna, þetta svona smá brösust start, það segja í skotnýtingu, þá komast við í góðan gír og hérna spilum við miklu krafti varnarlega, fáum góða ræðanlega. Fyrir að sköpum okkur mikið af góðum færum í leiklum eða góðum skotfærum. Og maður auðvitað að verja að köflum vel, en okkar vörn markvarsla var samaskapi góð fyrir áleik. Við kannski fá okkur aðeins mikið að tveim mínútum. Það er þetta samblanda því að einhver tilfellu gat okkar skjóður kókari. Þeim tilfellu með þetta línan hjá dómarinn mjög hörð og hérna, þegar hún svona, þá var mér auðvitað að eiga við liðið þess að frakka með svona ískapa á línni. Þannig að það bara segi þetta var kraftmikill leikur. Erfiður, en hérna ánægilegt að koma sér að vinna stig og hvað að koma sér stöðu að geta unnið hann líka inn. Þú hefur væntanlega svona aðeins svona brosi inn í þér eða ekki þegar hann fór út af hann Nikola Karabatis svona raut eða tímum? Nei, ég var ekki brosa í mig, ég get ekki sagt ég hefur brosað við því, heldur en auðvitað var það gott fyrir okkur að hann var ekki inn á síðustu tíu mínu, klárlega, ég meina með einhvern veginn lína var í leik, við vorum endalaust út af, við vorum endalaust út af og þetta var tilfæðilegt. Það er bara eins og það er, þeir áttu að bæta við NRC sem leikmannhóf fyrir daginn í dag og hann var mjög mikilvæg fyrir það. En eins og þetta fyrir okkur snýst þetta ekki bara með einhverja einstaka leikmann, þetta er frábært lit. Og hérna, en það sem við getum tekið út úr þessu lit, jákvæmt framfaraspil. Og sem er gott og mikilvægt fyrir leikileginu við tjá. Já, þannig að þetta er eiginlega bara upp á við alltaf áfram á hann. Já, við erum mér rétt rætt og hérna, það er þessum gott í stígandi sjá okkur og þú stúr hérna, að nýta þetta og jákvæðan átt og koma að brjála þér bestu þakkir og hvað fyrir vel.